Hlala nami, hlala nami, liso nililanga. Yebo, ziningi izinhlupheko zakhe walungileyo, kodwa wena uyamkhulula kuzo zonke ngothando. Ziningi, yebo, ziningi zinhlupheko izinhlupheko zakhe zakhe olungileyo, kodwa kodwa wena awu uyakhulula awu kuzo zonke ngothando. Moya wami, moya wami uyakuthi udinga wena, wena wena msindisi. Msindisi wami. Hlala nami, hlala nami, hlala nami, hlala nami, awu lisho lililanga, hlala nami, hlala nami, awu hlale nami, hlala nami, sonile, lisho lililanga, awu hlale nami nje, hlala nami, lisho lililanga, awuhlala nami nje, hlala nami, Baba, hlala nami, hallelujah, lisho lililanga, hlala nami Nkosi, hlala nami, Jesu, hlala nami, hallelujah, lisho lililanga, Moya Ongcwele, hlala nami, hlala nami, Baba, hlala nami, nami, lisho lililanga, hlala nami, hlale nami, hlala nami, uhlale nami, Jesu, hallelujah, lisho lililanga, hlala nami, uhlale nami, Jesu, hlala nami, hallelujah, lisho lililanga. Ezulwini, emhlabeni nangaphasi kwemhlaba, wena Nkulunkulu uyatiwa, bonakala naseveni lalabaphilako. Lokungenteki kubantu kuwe kuyenteka. Yehlulekisa timo, yehlulekisa imimoya, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Akundlondlobale tinjongo takho, akwatiwe wena Nkulunkulu nakulendzawo, egameni nasengatini ya Jesu Kristu Nkosi, amen. Celebrate the King of Kings in this place. Celebrate Jesus, celebrate the Holy Spirit, celebrate God. We can do better than that. Let us celebrate our Creator, asenzeleni umdala weyinsuku, Jesus. Ngiyadisa ubukhona bayo inkosi yasezulwini, ngiyadisa uprogram director ubishop, ngiyadisa abafundisi abakhona ngegama lika Jesu, umamfundisi ngegama lika Jesu, abazalwane bonke abakhona, ngiyadisa ama artist onke awakhona ngegama lika Jesu Kristu, ngalokukhethekile iWell of Life. Cela siyishayeleni izandla abazalwane, singenza kangcono. Ayi, umona asiwukhipheleni ngapha, ashayela amakhwelo, si celebrate. Bese ngiyatisa owakami uma mfundisi uNzimanzi, amen. She is in our midst, hallelujah, hallelujah. Bese ngiba na timekeeper wami lapha, ubaba Maziba. Isikhashana nje. Kukahle ke babe, ngoba nangifundzisa sikhathi, noma ngabe ingelozi seyithini. Hawu, ayibongwe inkosi. Ngibonge kakhulu this opportunity to Well of Life. Thank you so much. Ngiyathi ukuthi sibusisekile enkomazi, abafundisi baningi bacotshiwe. Amen. Kodwa nje ngicela sithathe nalivi laNkulunkulu kafishane. Amen. Daniel chapter number 11 verse 32. Ngekuyengwa nangemavi ekuwunga inkosi iyawukonakalisa labo labephule sivumelwano. Kodwa noko bantfu labamati kahle uNkulunkulu wabo bayawuvumelana nayo bacinile. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Incwadi yaDaniela le ibitwa ngemnikati wayo Daniel, lo wake wakhethwa nebafana labathathu, kodwa wesine yena ngekuphuthuma kwatholakala ukuthi sewuba yedvwana, uyakhishwa kulaba labathathu. Ayibongwe inkosi. Live laSimakadze lithi the king yangaleso sikhathi yayifuna kuvuselela kukhonta kwetithixo. Ayibongwe inkosi. Kuthiwa yafuna abantu abasheshe bafunze engcondvweni, lababamba kalula. Ayibongwe inkosi. Uyamathi Sathane ukuthi noma afuna kwenta tinjongo takhe uyakudzinga kwaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Sathane nakafuna kwenta tintfo takhe uhamba uyohlola enkanjini kaNkulunkulu tintfo telikhetselo, ngoba tintfo letinhle titholakala kubabe uNkulunkulu. Live laSimakadze ke lasifundza khona lithi inkosi yaseSyria iyawufika iyenge labanengi. Ayibongwe inkosi. Ibende bephule sivumelwano naNkulunkulu wabo. Glory to God Almighty. Ayibongwe inkosi. Ngicela nje ukuthi sithi namuhla mati kahle uNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Mati kahle uNkulunkulu. Tintfo tiya ngekwanza kulamalanga. Tintfo tiya ngekuba tiningi. Kodwa mati kahle uNkulunkulu wakho. Ayibongwe inkosi. One, kuze umati kahle funa uhlale naye esivumelwaneni. LiBhayibheli lami ngegama likaJesu kumahubo 25:14 lithi labo labamesabako Simakadze ubatshela timfihlo takhe bese uqinisa sivumelwano sakhe kunye nabo. Ayibongwe inkosi ngegama likaJesu Kristu. Bantu labafuna kwati kahle uNkulunkulu, Romans 11 20 number 7 20 number 8 uthi nasi sivumelwano sami nabo lapho ngisusa tiphambuko tabo. Ungahamba emhlabeni ungakavumelani naNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Futhi na ufuna kwenta sivumelwano, ungasendi isivumelwano nemuntu longithanga yakho, ungasendi isivumelwano nemuntu lolinganako nemandla naye. Na uhlakaniphe kahle ufuna kwenta sivumelwano, uqale ubuke titha takho kucala ukuthi titha tambobani lo ngenta naye sivumelwano, utawuba khona yini. Ayibongwe inkosi yasezulwini. Number 2, sewusendile sivumelwano, lithi labo labatawumati kahle uNkulunkulu wabo abafuni sivumelwano sabo sephuke. Ayibongwe inkosi. Ngeke uqale ubathintse ngaNkulunkulu wabo. Ungadlala ngalenye tintfo kodwa hayi ngaNkulunkulu wabo. Ayibongwe inkosi lephilako. Abavumi ukuthi lesivumelwano naNkulunkulu wabo sephuke. Ayibongwe inkosi yasezulwini. Kodwa nangabe ukhona lese wasephula lesivumelwano, liBhayibheli lami lithi ngalelinye ilanga Samsoni sekahuliwe tinwele lata bese tiyakhula, ngoba into yesivumelwano inemandla kwekuthi nawenta isivumelwano naNkulunkulu asifi. Sake senta Davide wathi usekhona yini lengingamentela umusa endlini kaSawula ngenxa kaJonathan, ngimentela umusa kaNkulunkulu. Besafile Sawula, besafile Jonathan lekenda naye isivumelwano, but bekenda isivumelwano lesingapheli. Kwenta isivumelwano naNkulunkulu. Nkulunkulu wente sivumelwano lesiyawelondvolota nebantfwana bakho in the name of Jesus. Na wente sivumelwano naNkulunkulu, wente sivumelwano nelikusasa. Ayibongwe inkosi. Labamati kahle uNkulunkulu wabo batawuma baqinile. Number 3, you need to stand strong on faith. Ayibongwe inkosi yezulu nemhlaba. Mani uqinile ekukholweni in the name of Jesus. You need to stay strong noma ngabe timphendvulo tiyaphuta kufika. Stand strong. Hana wasemandvulo stood strong. Ah, glory to God Almighty. It took her to pray for almost 20 years, ahlele esivumelwaneni, angalwi naPhenina, alwa ngemadvolo, aya kumuntu lavumelene naye. The Bible says ngalelinye lemalanga lekuya kuNkulunkulu, waphuma buso bakhe sebungasasinyukubele, sebukahle, bumamathekile, ngoba sekayitholile imphendvulo ngegama likaJesu. We need to stand strong in the faith. Sometimes it take time for God to bring or your answer to manifest, but stand strong. The Bible lam, when the disciples were crossing over in the name of Jesus, sashaya sivunguvungu ngegama likaJesu waseNazaretha, kanti bahamba nengadlangadla, bahamba nelomdzala wetinsuku. Khona lapho esivunguvungwini they stood strong. They knew Jesus and say, "Jesus, don't you care as we are dying now?" And the Bible says Jesu wavuka wathi, "You winds and storm and the seas, be calmed." Ngiyamemetela namhlanje egameni likaJesu eholeni ethemba lethu, let the storm be calmed by the power of the name of Jesus, the Son of the living God. Labamatiko uNkulunkulu wabo, lalelani bazalwane, akeke kuze kube ngumangaliso kungakahlangani nesimo lesilukhuni, angeke kuze kube ngumangaliso kungakahlangani nestorm, angeke kuze kube ngumangaliso kungakahlangani nebarrenness in the name of Jesus. The Bible says, for Abraham na Sarah, they stood almost 25 years. Simenyetelwe siprofeto, kodwa solo babhukusha ebumnyameni. They stood strong. What happened? Isaac came as a promised son. You need to stand your ground in the name of Jesus. Tintfo tenteka kubantfu lebe batilindzile, lebe batimele, lebe bat, glory to God Almighty, the Son of the living God. Njengoba simo semsebenzi silukhuni kanje, stand your ground and know your God. As you keeping on standing and knowing God. Ngiyalithanda lelesi Swati lithi labamati kahle. Labamati njani? Kahle. Njengoba sesishunyayelwa na social media, bazalwane these days they are tossed to and from. Kudzinga abazalwane labatamati kahle. Oke wamemeta ngalelinye ilanga umbhali longijobe wathi, "I know my Redeemer, he lives. If in this grave, he shall stand upon it, and I shall see him with my naked eyes," in the name of Jesus. After many storms, after many bad circulating stories and news, he stood his ground. Ebazalwane, asinganyakati, asimati kahle uNkulunkulu wethu. Bathi te September Jesu wenta njani? The question is, do you know your God? Ayibongwe inkosi. Labamati kahle uNkulunkulu wabo bayema, bathi sika noma kuqhamuka timo, kodwa bayema, noma kuqhamuka ema-floods, kodwa bayema. Uthi tena kakhuluma uNkulunkulu, uyawudzabula emkhathini wemanti, angeke akukhukhule, uyawudzabula ekhathe emlilweni, angeke ushe. Bema bafana labathathu, Abednego, Meshaki, Shadrach, esithandweni somlilo bafakwa, bathi siyati ukuthi uNkulunkulu wethu utasikhulula. Kulomlilo ngegama lika Jesu. Uma kungenjalo kuyawusala kwatiwa. Bazalwane, asimene eqinisweni, angeke silahlekelane nelizulu. Asimene evini, angeke silahlekelane nezulu. Asimene ekukholweni kwethu, angeke silahlekelane nalomdzala wetinsuku. Ngeke ulahlekelane netimphendvulo takho. Stand strong. Imele lendzaba yemshado wakho. Don't give up easily. You need to know your God. Imele lendzaba yemsebenzi wakho. Don't give up easily. Stand strong. Labo labamati kahle uNkulunkulu ubakhanza ungathi dilinyana, but I'm waiting on God. Athi Psalms 46:10, "Be still and know that I am God. I will be elevated above all hiddens, above all situation." Ngiyamemetela kuphakama kwenkosi yasezulwini, iphakamele simo sakho, iphakame ibe ngetulu kwesimo sakho. LiBhayibheli lamaHubo 68 verse number 1, makaphakama yena, titha tiyahlakateka, tiyancibilika njengemthebeba phambi kwemlilo. Siyamemetela namuhla sithi, phakama Jehova, a well of life, uphakame, titha bese tiyahlakateka, bese tiyancibilika njengemthebeba phambi kwemlilo. I am announcing as a servant of God, yonke inkinga lela kuleli thende noma kuleli hola, siyamemetela iyancibilika in the name of Jesus, the Son of the living God. Intsaba lemembi kwakho iyancibilika in the name of Jesus, the Son of the living God. In Acts chapter number 16, verse beginning from verse 16 we are go 25, Paul and Silas, as they were going into the place of prayer, they made a woman with the spirit of a sorcerer. LiBhayibheli lami lithi bashaywa, bavalelwa ejele, bashaywa, baboshelwa etizemzemini tetigodvo, bancinca tilondza. LiBhayibheli lami lithi in the midnight hour they prayed, they showed up who they knew. They knew him by singing, they knew him by praying, they knew him by praising, they knew him. In your situation, praise him. In your situation, pray to him. In your situation, talk to him in the name of Jesus. Kuleli jele lovalelwe kilo, kuyavuleka in the name of Jesus. Kulomgodi lovalelwe kiwo, kuyavuleka in the name of Jesus. Kuleli thuna lawavalelwa khona, kuyavuleka. Vulekani masango, ingene inkosi yenkatimulo, ingibande inkosi yenkatimulo, ingisimakathe uNkulunkulu wempi. Nawe well of life, iyakuvulekela iminyango in the name of Jesus. Iyavuleka eningizimu, iyavuleka enyakatho, iyavuleka entshonalanga, iyavuleka empumalanga in the name of Jesus, the Son of the living God. Stand up on your feet. Koshadaba. Hey, Koshadaba. Limbrosuko koridada. Labo labamati kahle. Labo labamati kahle. Noma bangakhala tinyembeti. Bakhala tinyembeti babe babuke kuye. Bathandaza babe babuke kuye. Bahlabela babe babuke kuye. Bakhonza babe babuke kuye. Lokuncenga namhlanje, ungabuki bantu kakhulu, buka yena. Ungati bantu kakhulu, yati yena. Ungati tindzaba kakhulu, yati yena. Heavenly Father, all closed doors, all cages, all valleys la kuvalelwe abantu abakho khona, babe ngena ukhiphe imiphefumulo, bantu baphendvukele kuwe, bantu babuke wena, tisombululeke tinkinga tabo, yentela buhle nebungcwele. Beligama likaJesu waseNazaretha, they are free, they are delivered in the mighty name of Jesus. Jesus be their deliverance, be their solution, be their well of life. In Jesus' mighty name we have prayed. Celebrate God in this place. Hallelujah. Khona uthi, "Mfundisi, angimemukelanga uJesu." Uthi, "Angimemukelanga uJesu." Ukhona na? Hallelujah. Ukhona osho njalo, bazalwane? Othi, "Angimemukelanga uJesu." Hallelujah. Asikwazi ukubuthanisa abantu singabaniki opportunity ekuthi yatana naye. Ngoba umfundisi Nzimanza ngafa noma kunini. So yatana naye. Nawatane na Jesu, usala naye. Ayibongwe inkosi. Ashayeleni uNkulunkulu tandla. Bazalwane, kuningi okunyakatiswako endlini kaNkulunkulu. Kunyakatiswa kuze kunyakatiswe netikhali letiyimfihlo telibandla. Kunyakatiswa kuze kunyakatiswe iminikelo. Lento thina lesathi ukuthi isebenza kakhulu kangaka. Ngelanga Jephthah semphini, ncwadzini ya Judges, wathandaza waphelela, weva ukuthi umthandazo is not enough. Wabe uthi, "Baba, lengidakuthola mangifika ekhaya, okokuqala mangivula umnyango, ngilokwenda ngakumhlatshelo, ngilonika wena uNkulunkulu." Anempela wathi uyavula, wakhanza indvodzakati yakhe lebeyikuphela kwayo, nayo lebeyitigcinile. Wafika wayitshela intombazana, wathi, "Ngente sifungo naNkulunkulu ukuthi I shall sacrifice." Yathi intombazana, "Ngicela manje unginike 3 months ngiyokhalela abuthophi bami." Bazalwane, umnikelo seyinto eyaqalwa nguNkulunkulu, futhi into engeke iqedwe abantu, into kaNkulunkulu, isikhali sebandla. Ngifuna umuntu ongathi, "Mfundisi, tiningi timo letizama kunginyakatisa, kodwa ngisakholelwa kulo nkulunkulu, ngisakholelwa kubazalwane." Colossians 3 verse number 23 lithi, "Yendani konke, nikwende kungazuthi kukuyo inkosi." Kule minyaka, le minyaka lengiyijabulela ko bishop, I'm experiencing God like never before. Ngeke ngabona kulenye libandla kunikelwa, ngabona tandla letinkulu kusanikelwa, ngabona lo mnikelo wethu umncane, ngaphindze ngakhonjwa tandla talenceko, ngabona lo mnikelo umningi uze uchitheke. Ngambuta uNkulunkulu, wathi, "Ingathi yini le?" Wathi, "The more ninikela kubantu, nibona kwangazuthi senende kakhulu." Wabese uthi, "The more ninikela kimi, kulesikhathi nibona ukuthi anikenti kwaze kwefika kuphi." Ngiyathi bazalwane, sikhiphile bo R50, kodwa ngicela loyo inhlitiyo yakhe levumako to support i well of life. Thine siyinkomazi, sithi nale artist lebite 50 bani bani thousand, siyala thina siyinkomazi ukuthi i well of life ipokujikiswa inombolo. Sithi ngeminikelo yethu ayende lokuseku le ku vision yayo with our giving. Amen. Thule bandleni. If there are artists who believe this, I'm challenging them to come. With giving can still pave a way. Ngicela kugcizelela naku ngento le recently. Ngike ngathandaza, bishop. Uyangathi abantu bacabanga ukuthi ngikhone well connected man of God. Ngibonile ukuthi to be well connected, it cannot supersede giving. Ngithe sengizame bonke lengibadi, ngithi